Manipod ti traditional, a 4-quarter period learning system ti DepEd, mapagbalinan daytoy a 3-quarter wenno 3-term school calendar. Kayat nasawen, mabingay iti 3 a term ti school year, ken agbaliw ti kaado ti aldaw kada term. Kat ito yun ti terms at da DJ makunko nga blocks. DJ instructional blocks kun DJ end of the term block. DJ end of the term block kat adda na yalat nga for example the term 1 at the 59, the term 2 at the 56 days, kat the term 3 at the 57 days. DJ 59 days nga makunko nga instructional block the term 1 kat ditoy nga ag-focus ni mestra nga agisuro awan ti aramidon na nga sa Bali, haan nga maayaban ti training, haan nga maayaban nga compete when dadagiti activities kasi at that time nga aramidon mi dagiti other related activities iti teaching kuno non-teaching related activities mi. Isu nga ipan mi amin isu da di end of the term block. So kaya nasawaan di class days dito ito lang agad-adal dito ubing naka-focus kami dito iti teaching learning process iti na duma-duma nga subjects. So meron na lang 2 summative tests and 1 term test nga kung kunami ti every term plus dagiti other nga requirements ti written work and performance task. Agtalin na admit ang mausar ti revised K-12 curriculum. Kinababa ti performance iti beneg ti edukasyon, particular ti international assessment, ti maysa kadagiti nagbalin a rason ti panakaipakat ti balo a learning system. We are also bombarded by, of course, even the Congress, the Senate, no apeng nga nababa ti performance tayo, especially kadagiti international assessment tayo. Isu dayto ti may samot nga intervention, no may nga kayat mat nga aramidon ni DepEd tap na makapag-concentrate ti memestra. Ano da kalamity, of course we are ready for that. Isu-digit ko namin nga education in emergencies, learning continuous. So adda digiti materials mi nga naka-ready nga usaron dagiti ubing mi. Patyen ti manursuro ani Feli ngad adda ang maka-focus dagiti ubing nga agbasa babaen iti baro a learning system. When it comes to teaching time, I guess mas focus datoy kabarbaro nga 3-term. Kesa DJ 4 quarters ED kasi ED mabalin disruption of classes kasi ada dagiti festivals and activities unlike tatanga sa kag-conduct into end of the term. Hamo ka di makikita ma'am nga ma-overload too much ubing? I don't think ma'am nga ma-overload kasi the classes ko evenly distributed mo the number of hours, the kada learning area kay sumot lang nga iso mga. Nakasagana met ti DepEd kadagiti posible ang mapataod a parikot apaman ang maipatungpal ti 3-term school calendar. The challenge nakot no hang available yung do mga materials mi nga nakaalat for term 1. But we ensure na kami to DepEd, we ensure nga the materials latang usarenda. Iti na yuswat a district-based orientation kadagiti manursuro seknan ti learning system kalaksidan ti 3-term school calendar karaman pay an ipakawat kadakwada ti reforms of planning, lesson planning, classroom assessment, grading system, awards and recognition, flexible learning programs, kenda dumapay. Manamnama ang mairugin ang maipatungpal ti 3-term school calendar iti basic education iti masungad nga school year 2026 to 2027. Jessica Boreta, Balitang Solid North.